I'r rheini sy'n byw yn ardaloedd gwledig Gogledd Ceredigion, mae mynd o fan I fan yn gallu bod yn dipyn o ffwdan, yn arbennig os nad oes car dych chi. Ond diolch i'r drefn fe lansiwyd bws y bryniau yn ddiweddar, sy'n cysylltu cymunedau ac yn cludo trigolion o le I le. Gwasanaeth yw e I cludo pobl yr ardal mewn I dre. Fel dail y rhaid yw e, mae pobl gallu ffono lan y noson cynni neu'r wsos cynni a bwco lle ar y bws. Wedyn bydd y bws wedyn yn pigon o lan o'r tŷ eu hunan. Felly mae hwnna'n bwysig, o gweud os mae pobl yn tynnu mlaen rhywbeth fel la, maen nhw'n gallu mynd i'r tŷ a cludo fel cwmni, cwmni ar y bws hefyd. Mae'r gwasanaeth ar gael I bawb ac yn enwedig i'r rheini sydd heb drafnidiaeth neu sydd yn cael anhawster cerdded, a mae'r cyfan wedi ei drefnu gan grŵp cymunedol Trafnidiaeth Ystwyth. Dechreuodd Trafnidiaeth Ystwyth nôl yn 2004 I gael ymateb bobl lleol yn ardal Pontryd y Groes a Ysbyty Ystwyth. Mae prinder trafnidiaeth cyhoeddus I gael iddo nhw. A felly, swn I at yn gilydd I tre cael bws a swn I mewn I bartneriaeth gyda'r cyngor sir I gael luso'r bus wrtho nhw. A nawr ni wedi ehangu'n bach I ardalodd eraill a mae'r peth yn mynd yn fwy ac yn fwy o hyd. Mae'r rheini sydd â cherdyn bws concesiwn yn gallu teithio ar y bws am ddim. Ac os gyfynnwch I'r gyrwr yn garedig, fe fydd y fodlon aros I chi tra bod chi'n postio llythyr neu'n siopa. A thad rhodri'r cynghorydd sydd wrth y lliw gan amla. Wel, gyrru'r bus fi'n neud a fi'n cychwyn yn Cwm Ystwyth am 10 y gloch a gweithio lawr am Pont Arfynach, Trysant, Tros y Gell, Pisga, Pant y Crig, a Caffel Seon a lawr I Aberystwyth. A maen nhw'n hewlydd cil, hewlydd anodd I chi ddrifo? Maen nhw'n hewlydd bach cil ar un, ond mae di'n eitha cyffarwydd yn hws, ond mae ddim yn rhy ddrwg. Mae'r bws mewn dwylo saff, mae gyrwyr profiadol da chi. O, oes dad, fel yma. A dad, mae pawb yn abod dad, cloncian. A dad I mi'n byth dy dad, pa I galw I neb, a pidwch neb offro cyp y tŷ. A dad lycoi de, so on at nod, pa I offro I gael te. Le bydd y bus yn hwyr? O, fydd. Wel, oedd yn hwyr ydi. So fi'n mynd siŵr le oedd wedi bod, cloncian siŵr. Mae dwy o deithwyr y bws dy fi fan hyn, Blodwen a Gwen. Gwen, chi oedd un o'r cyntaf I fynd ar y bws, ynddo fe? Ie, fi oedd y cyntaf. Bob cam I Aberystwyth? Ie, bob cam I Aberystwyth. A mynd i'r day centre wedyn. A chi? Blodwen, chi'n byw yng Nghwm Ystwyth. Pa mor bwysig yw'r gwasanaeth mae I chi? Wel, mae'n bwysig iawn, achos os da fi ddim car, dwi'n gallu drifo. A fi ddim yn gallu mynd o'r tŷ, ond... Mae'n o'r reit. A chi'n cael cwmni'ch gilydd ac mwynhau cymdeithas ar y ffordd? Fe gewn siwr o fod, tragor. O un mlaen. A chi? Trapari the bus. Ie. Yeah. Wel, mae rhan fwyaf bobl mae ti ar y bus yn abod I gilydd. A wedyn maen nhw'n gallu cael sgwrs fach a gilydd ar y ffordd lawr I Aberystwyth. A mae eitha diddorol i'w rando ni nhw wedi gwirth â chi. Cael dipyn o sport dyn nhw. O sŵn dyn nhw? O, dipyn o sŵn dyn nhw. Os, beth da iawn i'r ardal. I gadw bobl cefen glad mewn cysylltiad ar dre a phethau fan ni, hawdd iddyn nhw, neud y bach o siopa. Oedd un, da ni diwrnod o'r blaen yn cael ei gwallt wedi'i wneud. Blodwen Griffiths yn cael perm, hynna Aberystwyth. A oedd un dyn ôl fel dol, bendig edig. Ydy, mae'n amlwg bod tipyn o sport i'w gael ar y bws, a mae'r daith yn fwy na jyst modd I gludo unigolion o le I le. Cynllun peilot yw bws y bryniau sy'n mynd I bara am 6 mis. Ond yn dilyn poblogrwydd y gwasanaeth, mae yna obeth y bydd y bws yn parhau ar ei daith. Ar hyn o bryd, dim ond ar dydd iau mae fe, ond gobeithio fi gawn ni cyfnogaeth fawr iawn, gawn ni fanteisio am mwy o bethau yn y dyfodol. Ni'n edrych ar prosiectau newydd tra gweithio gyda y twristiaeth yn yr ardal. Mae'r ardal yn ardal brydferth iawn. Beth ni'n gobeithio wneud yw cyfuno mewn gyda twristiaeth I gael mwy o bobl fewn i'r ardal a defnyddio'r bus I fynd â bobl o amgylch yr ardal I weld pa mor brydferth yw e.